Shalom. Horas madita saluhutna. Hamisian Prahado HKBP Sentosa Samarinda Pasaton. Selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusude ruas niuriana mandohoti permingguata sadarion terlumubi. Turuas niuriana perjulu sehali dope madohoti permingguat di garijon. Rak mahita majagahon atau manon permingguata tabongoti ma parsaurata dohot tutuha debata di bagasa dame las niroha marede mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tordi berberia, natu mapalangit, dohot tanon. Amin. Marolop olop tu de bata maho, ale sadok tanon, edeon hamu mahamulian ni guarna, marmulia bahen hamu,
puji-pujianna. Dok hamu mama dok debata tung nasokal doaka pabehenamu. Binain ni nahiutinibul ni gogom ikon marsoba tuho akamusum. Haleluya. Maratangiang mahita. Alai Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok maulai tedo hami tuho. Allah ditalun hodo dosa dot hamatean. Marhite-hite hamatemi. Allah disodangi hodo. Tanaman nami. Asamar pakirimon nama ngulu hami. Jala nahihenemi. Dang pola bima biar hami mida hamatean. Ai hodo ulu nami. Ruasmu do hami. Di posot hodo hami sian haholomon tu hati uron. Sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mengoloi ho hari-hari. Pasangapon ho di bagasan hapor siawan namangulu. Pai masat hami tulabungmu. Amin. Marede mahita. Tatangihon ma patik di debata di minggu sadarion. Imasian Heber opat ayat pitu. Alanii dibuhul muse sada ari sadarion ninna adidok do marhitesian si Daud dung salpo nasai lelengi suman tunaung nidok naihian sadarion dina binegemuna suarana unang ma papir hamu rohamu nai atong
rap mengidogogo mahita tuadopan di debata hobar tupati nai. Ali Tuhan debata, saya pergugu mahani, mengulawan nombar tupati mi. Amin. Tapi kema ede pujian siankor ama. Marede mahita.
tatau potima dosa tanda godangi diadopan di debata maratangiang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jala nabadia ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami rotu julum wilalah hami rikot doa sini roham disalut hami halak perdosa alani ido umbain nau paserep hami diri nami sadarion di julum jala upar hatapot hami tung najut joto hami manibilsian aka dalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu. Seunang pabali hami sian julum alani dosa nami i aidang di halomon roham hamatiani aka pardosa alai hamu baun ni rohanado lomo ni roham asa mangolu sesama saluhut hagiruhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite panguluan nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot mahasini roham di hami marhite-hite penindangion dohot hagogoon nituon di perbadia asa tarapul situ tu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bahen asa ngapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasani dosata. Satu kido uta di koko alai papungu-pungoku mahamu muse marhite-hite aka asini rohana godangi. Tangan ni parpiar ni muruku huta bunihon boiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa seliling-liling na sian ho ninna Jehovah si palua ho. Hasang apa ma di debata na digijang. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor ama Immanuel.
Marede mahita. Hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion tersurat do di Pesalmen 20 ayat sada rodi onom. Taja ama marsikat soring puji-pujian di panarihon di debata. Edesian si Daud Jehovah do si parmaan au dang tagamon kurangan au. Di pasabam dorohaku, ditogo doau di dalam hati goran, ala ni guarnai. Hodo manutup meja di jolokku, maradopon aka musuku, di meahi hodo uluku, suksuk do panginu maki. Ido sahatna maratodo natumangin hatani debata jala nau pepsa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ina Kamis.
Marede mahita. Rimeta jong jong. Taha tidak koma hapursiaw tai songon na hiya tidak ni dongata sa hapursyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata guba idoa pargugo na suatu dosan nat mapalangi do tano au porsea Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasasadai iman na tubun si Maria nagagabayan si Anton di Perbadia adorang suabuan ido tu hata na tumaon na bernit di panguman ni selatus nama tatal pajal do mana di hau pinor silang na tu utoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgu lahun dulu tu samun di debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di simai mana pai mulak suwat tanoon mangumi halak na mangulu do na mate au porsea di ton di Perbadia jaladong sadahuria na badia huria atau manala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tai naman dok mulak mangulu suwat dia mate do dia nguluan no sudah amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor festival Pesparawi PGI.
Tapi gema tik-tik ta di bagasan sadarion. Salam. Korasma di ta saluhna. Titing Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Minggu Jubilate Minggu 21 April 2024. Topik minggu Yesus do Parmahan Nadinggan. Naparjolo di hari Selasa tanggal 23 April 2024 di Patupa pertangyangan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga situa we butar-butar inang boru si majutak. Di sektor pitu di bagas ni keluarga J si Tohang inang boru Manalu. Di sektor walu di bagas ni keluarga situa RP Siaturi inang boru Tabunan. Doho di hari Rabu tanggal 24 April 2024 pertangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga Nyonya Stompul inang boru Pasaribu. Di sektor 2 di bagas ni keluarga situa BE Simbolon inang boru Simajutak. Doho di sektor onom di bagas ni keluarga J Raja Guguk inang boru Pasaribu. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Poin na paduahon hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon godang na 43 halak. Hata ni debata na tersurat di Yesaya 50 ayat 10 sada. Jadi saya totong ma tugu-tuguan ni Jehovah ho jala pasabamom na roham diaka inganan narahar jala papiron na holi-holim gabe tudoson porlak na siniram doho jala songomual naso dung marsik. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun, upasahat hamima, selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani, uhut nama masu-masu. Poin na patuluhon anak lahir. Di hari Kamis tanggal 10 April 2024, di basa-basahot tuhata sada danak bawa di keluarga Istompul inang boru Simbolon. Hipasdo dadanaki suang songoni nang natoras nape maringanan nasida di Karangpaci masuk sektor 2. Poin na paupaton jemaat baru mamuka sadarion gabe ruas ni Huriat tama naparjolo ima keluarga Edinardo Panjaitan inang Hoklina Borus Tanggang. Rosian Huria HKBP Pitu Batu Silain Resep Pitu Batu Silain Distrik Opak Toba maringanan di Jalan P Suryanata Perum Puspita Bukit Pinang Blok T nomor sia masuk tu sektor tolu. Napaduahon keluarga Heru Junianta Papahan inang Florencia Boru Sinulingga Rapdohot Sahalak danak Boru Rosian Huria Metodis Indonesia Tesalonika Sukamakmur. Alamat Perum Graha Mandiri Opat Blok H nomor 6 masuk tu sektor pitu. Napatuluhon keluarga Yosep Panurangi Sitompul inang Tio Panta Boru Sitorus Rapdohot Sahalak danak Boru Rosian Huria HKBP Sendawar Resort Sentosa Samarinda Distrik 27 Borneo maringanan di Lempake masuk tu sektor pitu. Dipangido tu keluarga jemaat baru asa jongjong mahamuna amanginang. Mulai hati mah. Poin na palimahon jemaat pindah.
Mamuka sadarion pidahuria ma keluarga Oliver atur Simajorang, Inang Lisbeth Berliana Boru Sidabalok, beserta Rapdohot dua halak danak boru, Pida Tuhuria GPIB Immanuel Samarinda, maringanan di Jalan Kahoi, Gangsada, Sian Sektor 2. Poin na paunopon berita duka cita. Nunga marujungolu amang tupak halasan tabun almarhum na di hari Rabu tanggal 17 April 2024 nasalpu tutu umur 52 tahun maringanan di Taman Puspita Bengkuring Blok AN 5. Acara penguburan di Patupa di Desa Dolok Masihol Tebing Tinggi Tatangyakon Asamargogo Jalatumibu Tarapul rohani keluarga. Poin na papituhon, pelantikan fungsionaris dan seksi-seksi HKBP Sentosa. Sadarion tapatupa acara pelantikan fungsionaris periode 2024 sahat 2020 lalu. Doho pelantikan seksi-seksi periode 2024 saat 2026 pelaksanaan di Patupa Dung Sidung Pelea Paduahon. Poin na pawaluhon pelantikan panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa. Sadarion tapatupa pelantikan panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa pelaksanaan di Patupa Dung Sidung pelantikan fungsionaris dan seksi-seksi. Poin na pasiahon, pembubaran panitia pembangunan Sopogodang. Sadarion pukul 10 wita di Patupa acara pembubaran panitia pembangunan Sopogodang HKBP Sentosa. Pinangidohom matuganup panitia doho parhalado asamad dohoti acarai. Laporan pertanggungjawaban renovasi Sopogodang nunga di pasahat Tuhuria na di hari Rabu tanggal 17 April 2024 nasalpu. Biaya renovasi Sopogodang sebesar 308.267.230 rupiah dengan sisa saldo sebesar 1 juta. Parhalado dohok ganup ruas pasahaton Panitia Pembangunan Sopogodang HKBP Sentosa. Debata mamasu-masu. Poin na pasapuluhon, ujian lisan pelajar sidi. Sadarion pukul 15 wita, di Patupa ujian tulisan pelajar sidi dohok di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 di Patupa ujian lisan pelajar sidi na didampingi ganup na toras. Poin na pasapuluhon, pasapulsadahon, paduan suara Pesparawi PGI. Hari ini paduan suara Pesparawi PGI akan memberikan persembahan pujian. Poin na 12, laporan keuangan Minggu 21 April 2024. Penerimaan Huria 45% ditambah non sentralisasi 10.290.250 rupiah. Pusat 55% 10.227.150 rupiah. Pembangunan 600 rupiah. Kategorial 6.290.000 rupiah. Pengeluaran Huria 52.816.700 rupiah. Pusat 25.346.145 rupiah. Pembangunan 10.576.200 rupiah. Saldo kas Huria per 16 April 210.555.324 rupiah. Saldo kas pembangunan per 16 April
1.743.743.922 rupiah. Saldo kas kategorial per 16 April 14.640.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 228.987.246 rupiah. Puis pasapulutuluhon jadwal organis dan pro kantor titing perhepengon boy mataida di lembaran titing naung diser di Hitaganup. Songonima titing namasa doho nanaing si pamasauta di huriata di pasu-pasu tuhatta ma huriana. Marede maita hu mata papungu pelian sada A dot sada B. Leho
debata na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangaramoti, aka ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Tajakon ma barita nauli di parminggota sa Daryon di Minggu Jubilate na tarsurat di Johannes biddu 10 siyan ayat 10 sada rodi ayat 10 walu. Hujaham ma di tonga-tongata songonon ma didok hatana. Parmahan na dinggad do anggo ahu. Diseyahon parmahan na dingganido hosana humokop akka biru-biruna. Alayanggo na niupaan naso parmahan situtu. Naso napuna biru-birui. Diida pero babiat. Ditadikod do biru-birui lahumapurus. Gabe disoro babiati ma biru-birui. Jala diparserakon. Ay si pangan gaji do ibana, naso sumarihon akka biru-birui. Ahu do parmahan na dinggan, hutadda do akka na diahu, jala ditadda nasida do ahu. Songon amai na manadda ahu, jala ahu manadda amai, jala huseahod do hosakku, humokop biru-birui. Adong dope akka biru-birukku na asing, nasosian baraon, ikodohot do akka ito gihonokku, tangihonon nasida do suaraku, dungiga besada punguan mai, jalasada ma parmahan. Alanyod do bahen dihahulong yamay ahu, alahulehon hosakku, asa jalookku imuse. Dangadong na mabuati siya nau, siyan lomokku do ihulehon, namarhuaso do au mangalehon, namarhuaso do ahu majalo muse. Ima patik na hujalo siyan damang. Disido yanggo sahatna. Puji Tuhan na manginang, sudehita di bagasan lasniroha mamasuhi Minggu Jubilate sa Daryon. Jala ido lapatan ni Minggu Jubilate. Marlas niroha ma sadok tanoon. Aha madasar ni las nirohatta. Molo secara hajol maun, boydoi nataparsita jupak kita. Akka pinopar tarpasu-pasu. Rodiakka nataharikoton di paradi. Alai situhun nilas nirohatta na utama dan lebih utama adalah bahwa Tuhan marmahani hita. Hita napunasa ibana napunahita. Jala sadok ngulut taun dakkea ditadikod debata. Bahkan karya besar ni debata di bagasan Yesus. Ima marhiti hamamatena haheyonna. Ima dasar ni las nirohatta alanung dohot tita tuhanguluan na manoktongi. Hobartu jamita sa Daryon na manginang didok topik Minggu ahudo parmahan na dinggan. Berarti adong parmahan na sudinggan. Jelas doi. Hola Yesus do parmahan na dinggan. Memang nga pamilyar ayatod dihita. Melo siyan piga nakin edeta di tongan ni ibadah tahun bertopik Jehovah si parmahan. Bahkan aka ede na pinasahannya kapunguan-punguan korpe nakinin bertopik Jehovah si parmahan. Termasuk ama Immanuel, damai itu indah. Ya. Jala unang ma alani kepalsuan ni portibion. Gabidau hita siap parmahani. Ima ojahan ni edde. Asa disulikiti manang dipaadar tuhita. Molidok Yesus parmahan na dinggan. Dadaholan kalimat buti. Dakolak katay. Alamimang namadoki anak ni debata. Mesias, anak Allah.
asa molo ta auhon Yesus parmahan na dinggan. Totu boto otta maahado tugas ni parmahan. Ahado ulaw ni parmahan. Na parjolo di dokter pukon, ima menjamin bekal hidup. Adong di parade hanguluan na, jaminan bekal hidup. Memang daerah Palestina, matsay maul do jupak kita parmahan na mabahin selalu ada bekal hidup. Ala memang daerah yang sangat sulit dan tandus. Rumput juga susah, apalagi sumber air sangat sedikit. Gudang aka jurang manang lubang. Jala di bagasan na gudang aka ancaman bahaya yang mematikan. Bahkan di sekitaran daerah tempat biru-biru merumput. Gudang do aka binatang buas. Bahkan pencuri nabui manakko aka biru-birui. Alani seorang gembala dia harus bekerja keras. Ekstra untuk kehidupan, ketenangan domba. Ala didok nakinin molo parmahan upaan. Dak peduli ay holan sial lang gaji do nasidain na. Yang penting mereka ada gaji. Apakah domba itu makan atau tidak? Kenyang atau lapar? Mati atau hidup? Sehat atau sakit-sakitan? Dan urusan nasidai. Na jumokjo do nasida pagomukod diri. Jala membiarkan domba-domba terdampar. Nung ngalidoki di Yehezkiel 34 di perjanjian lama. Alani muludok Yesus ahu parmahan na dinggan nanang dohonon na kamanginang bahwa dia memproklamirkan kehidupan yang terjamin. Bahwa Yesus menjamin ketersediaan kebutuhan hidup orang-orang percaya. Nah, jelas didok di ayat 10b, aku datang supaya mereka punya hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Roau tu portibion asana marna punaun hangoluan. Ido haroni Yesus tu akan aporsea. Alani mulo taingot ketika Yesus memberi makan 4.000 orang, 5.000 orang, 7.000 orang. Itu di daerah yang tandus. Di padang belantara. Boy, Yesus mangalihom mangan. Idubahin na kamanginang di jamita dolok. Di sorahu Yesus do di Matius 6 ayat 25 rudi 34. Asa jangan khawatir akan makanan, akan minuman. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan? Bukankah tubuh itu lebih penting dari pakaian? Buasa didok Yesus yang manginang. Alamat segudang jolma mabiar bobonosan dan dapat si panganon. Naik tahap persiaya hatani di batana mardok. Molo nunga ditoppa di batahi tak. Namar lapatad doi nunga di parade. Debata di hita ketersediaan ni parnguluan. Dia bersedia memelihara. Dia berkuasa menyediakan seluruh kebutuhan kita. Hidup bahin kamanginang molosorang hita tu portibion. Namar lapatad doi nunga di parade di bata di hita akahanguluan. Dos doi melotatuhor sada kendaraan
Naung radide rohatta narikot tu kendaraan ini. Apakah BBM-nya, apakah servisnya, dan lain-lain. Alani itu do Yesus ahu do parmahan nadinggan. Asa nanang dohononna meyakinkan kita. Lumo bisa dari di parminggu tahun. Unang mabiar. Jangan khawatir akan makanan minuman. Unang mabiar ro marminggu tu gereja. Ala seholan mengalului padaraman. Gabi so diingot be ari Sabat. Gabi so diingot be ari nabadia. Taingok mahatan di debata, biarlah hari ini memikirkan hari ini. Biarlah besok dipikirkan hari esok. Jangan ada orang yang berbuat dosa, mencuri, atau mungkin masuk kepada situasi yang membuat dia korupsi hanya untuk kebutuhan makanan. Firman Tuhan melegitimasi madok tu hita di Amsal 3 ayat 33 doh di Bidu 10 ayat nomina madok Tuhan tidak pernah membiarkan orang-orang benar itu kelaparan. Amin. Dakya di pasobu debata akan prosea di bana somangan. Iko takasi di hita nama kaporseai Tuhan Yesus. Bahkan ya rujupak kita di sada ayat, saya tidak pernah menemukan orang-orang benar itu menjadi peminta-minta. Anong rujupak kita halak batak di lampu merai Pangido-ido Amanginang di Samarindaw. Halak Kristen na prosea alani dok si parmahan na dinggani tu hatta Yesus. Hiduplah dengan benar, maka Tuhan Yesus akan menjamin hidup kita. Hiduplah dengan benar. Napaduahon ulaun ni parmahan na dinggan ima menyediakan keadaan yang tenang, memberi kelegaan. Molo tapahobar tu epistel tanah kinamanginang di Pesalme 27. Pemasmur manang perpesalme ini mengikrarkan itu pernyataan iman. Jehovah si parmahanau dan tagamon huranganau. Itu iman yang berbicara. Karena perpesalmen telah mengalami suka dan duka dalam hidupnya. Pahit dan manisnya kehidupan. Diancam, dipitnah, dan berbagai kehidupan yang menyudutkannya. Alai dido ibana, Jehovah si parmahanau, dan tagamon huranganau. Di patongod doau tu japalan na lomak, tuaik na tiu, ke air yang tenang. Memberi kelegaan. Memang akamanginang molo boy bayak konot ta kaparmahan. Dakubo to siya tongat-tongat taon tiki di bunapasugit. Adok kita hea marmahan. Alay na utama na selalu taparmahani di bunapasugit horobodo. Molo pinahab bida dope. Al na pasti di son parmahani ikon takas mangalehot tu ibana ketenangan hidup. Didok domba atau biru-biru adalah jenis binatang yang sensitif. Dia tidak bisa tidur jika ada yang mengganggunya. Sedikit pun terdengar suara, dia tidak akan bisa tidur. Alani seorang gembala yang baik, dia akan berjaga di sekitaran domba-domba.
jala menenangkan mereka. Gembala yang baik itu akan memukul domba yang nakal dengan gadainya. Akamanginang tentu naneng dohonon na dison, Tuhan menjadi gembala kita, memberikan kita ketenangan, istirahat, kenyang, sehat. Alaibana do nama dohi, ahudo parmahan nadinggan. Yesus menjamin kelegaan dan ketenangan hidup kita. Asa perilaku di tonga-tonga ni akaparsauran. Boydo tabereng di si adong nanakal, adong najahat. Taingok mah, Yesus berkuasa atas semua. Bukankah Yesus pernah menenangkan angin ribut? Ngamabiara kasih siani. Alai hola sakababahata do Yesus madok tua lugu halisuksungi. Pitor menak. Jala angin ribut itu menjadi tenang. Songonima ngolutau di bagasan kaparaloan nadong di Portibion. Bahkan songo jamitan na dari minggu na salpu. Siap perpesal meni. Asa di bagasan debatado boy hita sinok modum. Nyaman, tenteram. Aku mau berbaring nina perpesal meni. Lalu segera tidur. Sebab hanya Engkaulah Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Pengakuan si songonoma neng korekot takas tahanguluhon na kamanginang. Nakpe hitaon lebih gumudang do hita mabiar. Panik ketika datang berbagai pencobaan. Boydo alani kepanikat tai gabe lupa hita bahwa ada Tuhan Yesus yang akan menenangkan kita. Yesus madok audo parmahan nadinggan. Nomor lapatad doi memberi jaminan ketenangan hidup. Tuhi tabi asal tok-tok kita rotu ibana. Manariko di ngulut tau na manginang. Mungkin di berbagai kehidupan gudang dohita bergumul. Bahkan ada yang galau. Busi saun dan boi modom. Do lana asing. Tapi Yesus dalam firman-Nya mengatakan, sekalipun kita berjalan dalam lembah kekelaman, maka kita tidak takut bahaya. Sebab gadaimu dan tongkatmu lah yang akan menuntun, menenangkan kita. Didok Yesus di Matius 10 ayat 20 lalui. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Hita akan apuna ragam nyaka hamaolon ningolu parsorion masalah pergumulan. Didok Yesus, aku akan memberimu kelegaan. Alanya manginang say tahanguluhon may. Unang madabu hita tunaginawaran di antara domba-domba itu ada yang nakal. Jangan pernah menjadi domba yang nakal, yang ingin menjadikan yang sudah nyaman menjadi ribut, menjadi tidak enak. Serong dojol masih songoni, dan lomorohana adong hadingganun. Hati-hatilah, iblis akan memakai kita untuk suatu keributan. Alai taingok mak bahwa Tuhan akan menegur kita dengan gada dan tongkatnya bila kita hidup seperti itu.
Namangihu tamanginang siatur pohon. Ulau ni parmahan na dinggan ima menjamin keselamatan. Taingok ma didok di Mazmur nakid 23 ayat 3 di epistel. Asa di bagasan jurang, di bagasan aka daerah na macay mauli. Seorang parmahan menuntun, mengiring domba-domba itu ke air yang tenang. Japalan na lomak. Bahkan dia harus bertaruh nyawa demi keselamatan domba-domba. Ido na nulani Yesus ang parmahan na dinggan rohai. Yesus mengorbankan nyawanya untuk merampas kita dari kuasa dosa, dari kuasa iblis, dan dari kuasa kematian. Yesus berperang melawan maut dan akhirnya dia menang. Hidup bahan menangis na prosia di Yesus dan dihamatiani be hanguluan na. Alai dihanguluan na manoktong sa liling-liling na. Alania manginang dakkolan si panganon ni pardagingon. Dakkola parabiton. Dakkolan kebutuhan yang sehari-hari diparadi di bata. Ale sahat tu hamatiani pe nunga roh Yesus mangalehot tu hita hanguluan. Kita hidup dalam kekekalan. Bagi setiap orang yang percaya kepadanya, maka dia akan memperolehnya. Alania manginang sian minggu jubilation. Ima minggulas ni roha dihita ala Yesus parmahad dihita. Ahama nagabi ulautah. Didok nakinin di ayat 14-15. Aku mengenal domba-dombaku dan domba-dombaku juga mengenal suaraku. Taringot tu nama nada. Mengenal. Apalagi taringot tu nama bigi suaraun. Nagabi suku-suku na manginang. Di ngulut taon, suara ni sedo nagumugo tabigi. Suara ni debatado, manang suara ni portibion. Ingatlah, Tuhan mengenal kita. Bahkan ubotwado debata nariko dihita sedirita. Utadaado debata didirita siya kita sadiri manadahita. Unang pamalo-malohok kita. Unang pajago-jagohok kita. Utadado debata dihita. Idubahin selalulah mau diparmahani debata. Taringot tungoluon amang inang sudedo hita na punasa na margoar suka dan duka. Sakit dan sehat, pahit dan manis kehidupan. Tapi Tuhan berfirman madok tu hita. Merotung ropiak kaparaloan pencobaan-pencobaan. Alai dang melebihi sian haguguotay. Asa di luas debatado ragam niaka persoalan di ngolu. Mabuat kita tu sada pernyataan iman. Apakah kita mau diparmahani atau tidak? Alai toktong mahita bukan hanya dikenal Tuhan. Alai Tuhan telah mengasihi kita. Dihaholongi dohita sian keberadaatta. Nak peragam akka hajahaton. Ragam akka ulau ni sibolis. Mungkin bisa mengenai kita. Madabu hita tu naholomi. Madabu hita tu akaulau-ulau nasional moni debata. Tetapi Tuhan tetap mengasihi kita. Dengan pengampunan yang luar biasa. Hidup bahen tanggung jawab tamanginang. Didok diturpu kod di ayat 16. Adong dope na asing. Akka biru-biruku naso siap baraon. Nina. Artinya masih banyak orang yang perlu kita panggil, kita beta-beta. Alana dangadong na asing parmahan na dinggan. Justru mereka di luar sana menjadi mangsa. Binatang-binatang buas.
Madabu nasida tu hahulomon, tu kadosa. Bahkan pencuri-pencuri banyak yang akan membawa mereka kepada kematian yang kekal. Hola Yesus do satu-satunya parmahan nadinggan. Bahkan dia madok di Yohanes 14 ayat romi audo dalani hanguluan hasitongan hanguluan saling dilingna. Bahkan di ulang apostolipi madok dangadong goar di Portibion. Ya. Di sisik ni Portibion na mabuan tuhaluaon kecuali di bagasan Yesus. Amanginang hobartu tanggung jawab taima. Sudah do hita parmahan di luas debata di ngulut tabe minimal kita menjadi parmahan di tongani bagas tabe sebagai istri, suami, atau mungkin di bagasan akau laut tak manangah hape profesita parmahan dohita. Tati rumah Yesus parmahan nadinggan rohai yang menyediakan kebutuhan, yang menenangkan situasi, bahkan yang mau rela untuk kemajuan kehidupan yang lebih bersukacita, mengorbankan banyak hal. Bahkan Yesus mengorbankan nyawanya. Sadarion tarjuma huriatta. Ruas ni huria. Hobar tuaka aturan peraturan ni huriattai. Ikono jakonotta manasida gabi fungsionaris. Laho pahehehon, pahebakon huriat tahun. Dalam berbagai pelayanan. Sebagai ketua atau parhaladu parar tahun. Na makarikoto na kaarta ni huriat tahun. Na bergerak do naso bergerak. Adong ma dongan nasida sekretaris bendahara sebagai organisasi yang sehat. Tentu ikon adong bersinergi. Di pajauan ni huria tolu. Persauran atau kononia. Marturi atau kesaksian. Diakonia atau sosial dalam pelayanan. Sudina unung adong aturan-aturan na. Di bagasan na adong seksi-seksi na madongani. Lumobi hami partohonan na full timer. Laho paheheon huriat hakabipi sa marindaon. Sentosa sa marindaon. Gabi parmahan nadinggan. Parmahan haposan. Parmahan naulo di parmahani Tuhani. Anggiat lampatar. Taringot tu holong ni rohani debata dihita. Taingok ma parmahan nadinggani ma Tuhan Yesus. Bagi mereka yang mau Tuhan pakai. Ketersediaan kebutuhan hidup. Ketenangan dan kenyamanan. Serta kehidupan yang bersukacita. Nunga diparadi dihita. Asal kita mau. Jalalos lantikonota dosa dari onak kamanginang. Mapardomuat tu pembangunan di huriat tahun. Tarancang dua manginang. Asa bilut perhobasan di huriat tahun. Asalam tu denggana. Rodi kebutuhan ni inganan. Ruangan-ruangan yang akan dipakai kategorial. Asitia pari Jumat. Tungmat saya sido roha mamereng. Morodang punguan ama Immanuel. Manang punguan ina Esther. Alasai hurang inganan parguruan. Jadi dilantik ma sadarion panitia pesta pembangunan. Laho parohon akka daho bartu nanaing si bangunota. Termasuk mainganan hasodingan atau toilet yang berkapasitas yang nyaman, bersih. Nanaing pakeota lumubi pakeon niya kadongan na mamakke sopo gudang inganan niya kaparpestaan. Dohot akaduka cita pe. Idaw laot tason huria parmahan na dinggan roha. Ise do pakyaw ni debata. Ise do suruan ni debata. Sudah mahita ruas ni huria yang diberkatinya. Na terpasu-pasu do hita diragam niya kaulautai. So tung mabiar hita. Nasa na tapasahati. Nasa na naing pasahatot tay. Allah menjadi sumber air kehidupan. Allah menjadi sumber
segala keperluan kita. Jala hita do pakeonna. Alania kamanginang Tuhamu akan terpilit. Na niririt na tinodo ni huria marhite kaparhaladona. Sayolo mahamu di parmahani Tuhani, parmahan na dinggan rohai. Yakinlah segala kehidupan yang tenang, yang terus menerus kita perlukan nunga di parade Tuhani. Tuhat tama madongani marguguihon jala mamasu-masu huriana. Amin. Martang yang mahita. Ale parmahan na dinggan roha. Yesus Tuhan nami. Huhatidaku kami. Hodo marmahani hami. Saibuanon mudo hami. Tujapalan na lomak. Tuaik na tiyo. Tuhanguluan na marhasonangan. Bahkan say parmahanon mudo hami. Diragam niyaka padalan nami di Portibion. Manarihok kami. Disudi narikoti di hami. Si panganon parabiton. Rodiak kahapurluan narikot di hami di Portibion. Bahkan sahat tu hamatiani. Nungaroho ali Jesus. Makokop pami. Asa unang mangulu hami di hadusaun. Di hamatiani. Alay tu hanguluan na manoktong inganan nason. Say pasu-pasu mahatam. Marguguyhok kami may patiruhon lakka nami. Manodangi nasa ngulo namin na hulumi. Asa marpakirimok kami tu hatiuron, tu hanguluan, tulas ni roha, tu ragam ni akka pasu-pasu. Dihodo sumber kehidupan, jala dihodo hanguluan nami. Atong say pahot mahami makaporsyay ho. Mangulu di bagasan ho, jala marsaur di bagasan holong na siyak ko. Idia pihami maringanan. Nga kaburhatan nami rumah tangga nami ganup. Namarmahani hami, napalosok kami, mangulu di bagasan holongmu. Songoni mahami, tuganup akka parsauran nami, ditongan ni ulaun, ditongan ni masyarakat, ditonga-tongan ni huriamon. Asi maroham. Sadarion, naing paujakon nami akka fungsionaris na baru di huriamon, di periode 2024 to 2020 lalu. Na di bagasan adong seksi-seksi di kategorial, untuk periode 2024-2026. Langsung ini manang di panitia pesta pembangunan na nangujak kunon nami. Saluhut na Tuhan, dalam mo may marmahan ya karuas ni huriam, naulo makubasi di huriamon, siyan uduk, siyan serep ni roha, siyan las ni roha, say parmahani manasida, mga radut ya kalon nasida, na pinasahat mo to nasida sa darion marhiti huriam. Setaruli dengan basam manasida, Ariad dohok borngin, alaolo na sida parmahanyom mo. Laho mangulak kaulaon mo, di tonga-tongan ni huriamon. Siya tongan ni parmingguanot Tuhan. Tanya konon nami do akaruas ni huriam. Siya namekmet rodi na matua. Say pasu-pasu ma. Jala lumobiak ka na marulang tahun. Na tongon di tiktik ko sa darion. Bahkan nasotar surak guarna di tiktingi. Say homa manabaya kaumur na gadyang dinasida. Loas ma ganupari na sinama parsaulihod dinggan ni basam. Taruli gadyang ni umur hahipason do ragam ni parnguluon na tarpasu-pasu. Hutang ako kami akan namarsahit ruas ni huriam. Na di rumah sakit do na dirawat di Jabu. Say marhamalu manasida di bagasan huaso ni Tod di Parbadia. Margogo makan nasa si panganon dohot akka perawatan ni medis dokter, akka ubat na pinasalahon na sida, gabi jupangan hamalumon ditik kinabi. Suang songoni matuhan, akka na tongod di bagasan si taonon, keluarga niya manami, amang te tambun, naung marujung ngulu, siya tonga-tonga ni keluarga, siya tonga-tonga ni huriamon. Dibuat do amanami tubo na pasugi na sida do masihul. Jala titinggal hon nasida do inanami inang buru si jabat rapdohot tulu halak ianak konna. Tuhan apu lima inanami dohot akayanak konna. Sudi keluarga si solhot. Asahodo hamonangan nami naung hehe siyan namate makamonakon ngulu nami na porsia diho.
malum mana sida di bagasan habuk ni rohai. Jala jupangan pakirimon hatiuron asa saluhut akasinakapan ni rohana sida tujuluanon homana patiuruhon. Dungay mana sida Tuhan dinamula penasida sian bunapasugi na sida tu samariddaon asa di bagasa kahipason duhut gugo ng pangapulon na siyako. Asi maroham Tuhan. Rodiak karuas ni Huriam na marsitaonon ala ni hamateani. Nasohagorak kami na sida sada-sada. Say homa na mga puli na sida. Akaruas ni Huriam naung tartikting sa daryon gabi ojak gabi ruas na baru. Tolu keluarga. Say paso-paso man na sida gabi ruas ni Huria na burju. Nasayolo parmahanyom mo. Tuulaon na dinggan. Tuulaon Huria na mabahin na sida tarpaso-paso. Jala toktong marharinggason, marpungu tumangihon hatam di parmingguon nang ditonga-tonga niya kaulaw partangyangape. Say paso-paso ma nangakaruas ni Huriam disudiak ka ulaon na si Ganupari. Tiragam niya ka narikoti say parade mahobar tuasi ni Roham. Mauliate madihuali Tuhan nami, lumobi ma huhamalatehok kami kapanitia pembangunan na say launon. Naung mangulahon ulaw parsuruan ni Huriam, merenovasi sopogudang ni Huriam. Say toktong mamarlas ni Rohan na sida, disudiak kanong ihubasan na sida tarpasu-pasu ma. Jala doho masudiruas ni Huria, tarpasu-pasu ala dipakeho na sida, laho patupahoni. Akadana kebutuhan, naung hupasahat tami na say launon, laho patupahoni. Say tarpasu-pasu ma. Jala balosonom mo day hobbar tuas ni Roham. Jala di bagasan sa daryon, marujung manang pangulaw na sida, hobbar tuak ka ulaw na siday, jala homa na masu-masu, gabi pasu-pasu manang nasida, ditongan ni keluarga, ditonga-tonga ni masyarakat, nang lumobi ditonga-tonga ni Huriamon. Asi maroham Tuhan. Asa dia nubudari pe di ibadah pembubaran panitia pembangunan. Say homa na mamasu-masu dalam nami marsitupahan jala tarpasu-pasu masaluhut na. Sadarion go di homa ngulu nami diragam niyak kananay mulahonon nami di kaparpunguan marga pe. Asi Roham toktong holong ni Roham na pahihut-hut tami dengan ni basam na pasawrhok kami. Tuak kadongan nami dia parpunguan na hudohoti hami. Alay saluhut na pangiduan nami, jumulo mahami urasi siya nakadusa pangalusyon nami. On matangiang pangiduan pamujion nami, di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marid de mahita, uhut tapasahat mapelian 2A dohot 2B. Amen.
hata nuaing sahak mahita tu pelantikan fungsionaris ni huriata dohot anon fungsionari panitia pesta pembangunan. Alani upasahat tamima tu padita sinaga majauhon parjulu goar-goar nasida. Molo dijauhon anon Roma tujulo kamang inang molo tung sorope di parmingguano nang radi do nasida alanya kaulau do nasida ubahin nasoro. Joko kay mamanginang fungsionaris ni Huriata, Ketua par tahun amang situa J Aritonang, anggota amang situa Hasimbolon, dohot amang situa PR Situmorang. Namangihut Sekretaris Surya, amang situa EMT Sinaga. Bendahara Huria, amang situa P Simbolon. Masuk mamuse tu Dewan Diakonia. Ketua amang situa S Aritonang. Anggota amang situa JM Pasaribu, amang situa EL Nababan, inang situa Y Boru Siregar. Dewan Marturia. Ketua amang situa ABR Sinaga, anggota amang situa H Panggabean, amang situa JW Sianipar, inang situa M Boru Raja Guguk. Dewan Diakonia. Ketua amang situa M Nababan, anggota amang situa L Lumban Raja, amang situa RP Siaturi, inang situa E Boru Pakpahan, inang situa M Boru Siregar. Masuk mahita tu seksi ni Dewan Diakonia. Seksi sekolah minggu, ketua Inang Padita De Tumanggor. Sekretaris Inang Nyonya Sihombing K Boru Sitopul. Bendahara Inang Nyonya Sibolon D Boru Situmorang. Seksi remaja, ketua Juan Hiskianto Sitorus, wakil ketua Coki Alvino Situmorang, sekretaris Meilani Situngkir, wakil sekretaris Alfredo Raja Pangihutan Sinurat, bendahara Ruri Nauli Cesarine Boru Silalahi. Seksi Pemuda Manang Naposo. Ketua Eben Halen Sinaga. Wakil Ketua Boido Gilbert Banjarnahor. Sekretaris Romina Romaito Rahmawati Boru Tapia. Bendahara First Lady Joy Boru Simamora. Seksi Parupuan. Ketua Inang Nyonya Situa Sinaga Boru Manik.
Sekretaris Inang Nyonya Simatupang Boru Dolok Saribu. Bendahara Inang Nyonya Situa Simbolon Boru Silalahi. Pengurus ni Punguan Ina Kamis. Ketua Inang Nyonya Simamora Boru Purba. Sekretaris Inang Nyonya Situa Sinaga Boru Manik. Bendahara Inang Nyonya Simamora Boru Panjaitan. Pilihan manggang bude, kantong pilihan asamu. Pengurus Punguan Ina Ester. Ketua Inang Nyonya Simbolon Boru Hutapea. Sekretaris Inang Nyonya Lumban Tobing Boru Pasaribu. Bendahara Inang Nyonya Sihombing Boru Hutahayan. Seksi Ama. Ketua Amang J. Gultom. Sekretaris Amang P. Hasibuan. Bendahara Amang A. Sihombing. Pengurus Punguan Amahuria. Ketua Amang M. Siringoringo. Sekretaris Doho Bendahara Amang Situa EMT Sinaga. Pengurus Punguan Ama Immanuel. Ketua Amang Situa S. Situmorang. Sekretaris Amang M. Sitinjak. Bendahara Amang M. Simamora. Seksi Lansia. Ketua Amang Situa S. Manulang. Sekretaris Amang M. Simbolon. Bendahara Inang Nyonya Sinambela Boru Marpaung. Nuaing masuk mahitatu seksi di bawah Dewan Marturia. Seksi Sending Amang Situa H. Panggabean. Seksi Musik Amang Destan Sianipar. Sekretaris Amang A. Sitorus. Tim Multimedia Ketua Tessa Boru Aritonang. Sekretaris Ruth Simamora. Anggota Noval Tambunan, Desi Hutapea, Revan Tambunan, Joy Simamora, Romina Boru Hutapea, Damai Aritonang, Erwin Situmorang, Kristo Simbolon. Nuaing masuk mahita tu seksi di bawah Dewan Diakonia. Seksi Diakonia Sosial. Ketua Amang Situa L. Lumban Raja. Anggota Inang Nyonya Simbolon Boru Hutapea. Inang Nyonya Simanung Kalit Boru Sinaga. Inang Nyonya Siagian Boru Marpaung. Inang Nyonya Lumban Tobing Boru Pasaribu. Inang Nyonya Situa Nababan Boru Simatupang. Inang Nyonya Sibolon Boru Sihotang. Inang Nyonya Sibarani Boru Siagian. Seksi Kemasyarakatan. Ketua Amang Situa RP Sianturi. Anggota Amang G. Tambunan. Amang JH Tapubolon. Seksi Pendidikan. Ketua Inang Situa E. Boru Pakpahan. Anggota Inang Nyonya Panjaitan Boru Simangunsong. Inang Nyonya Simarmata Boru Panjaitan. Inang Nyonya Simatupang Boru Dolok Saribu.
Seksi Kesehatan Ketua Inang Situa M. Boru Siregar. Anggota Inang Maria Sri Hartati, Inang Bedina Rajaguguk, Inang Uli Boru Silalahi, Inang Roita Boru Silaen, Inang Jessica Nababan. Nuaeng masuk mahita tu Badan Audit. Ketua Amang Situa BE Simbolon. Anggota Amang Mark Prayer Robinson Sinaga. Amang Mox Revol Aritonang. Utusan Rapat Resort. Amang Situa S. Banjarnahor. Ada orang so dilantik, marid de mahita, sian bukuet de nomor 120 sada, ayat sada. Jesus Raja Nai Uria na porseana badia pasu pasuma awon sai lima rohatu mangihutono rahajatu pargogoy ma autokton pargogoy ma hamuak kadongan sahuria di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu atura do peraturan ni HKBP 2002 dung amandemen na paupaton. Ima nama pardomuan tu fungsionaris huria do pengurus seksi-seksi do pengurus kategorial di huria. Hobar tu si bapak kitota do aka fungsionaris huria do fungsionaris sahali 4 tahun. Jelas bapak kitota do pengurus seksi do pengurus kategorial sahali 2 tahun. Jadi di paojak manang dilantik mai di parmingguon. Hobartusi parjolo. Marujung ma periode kepengurusan ni fungsionaris HKBP Sentosa, ima parhalado parar tahun, bendahara huria, sekretaris huria, dewan koinonia, dewan marturia, dohok dewan diakonia, dohok badan audit huria periode 2020-2024. 2. Marujung manang periode ni pengurus seksi-seksi kategorial, seksi sekolah minggu, remaja naposo bulung, parupuan ama, dohot lansia, dohot pengurus seksi sending, seksi musik, pengurus seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi pendidikan kemasyarakatan periode 2022-2024. Diobbason, upasahat tami mamauliate godang tu fungsionaris lama periode 2020-2024. Tu pengurus lama ni seksi periode 2022-2024. Lamar sangat matu had debata marhite pakobasyo muna nasay launon. Jala ihutusi pabakiton jalaw jakonon masadarion fungsionaris huria HKBP Sentosa. Ima perhalado parar tahun, sekretaris huria, bendahara huria, dewan koinonia, dewan marturia, dewan diakonia, dohot badan audit huria periode 2024-2020 lalu. Doh pengurus seksi-seksi, doh pengurus kategorial periode 2024-2026. Hobar tu aturan dohot peraturan KP 2022 dung amandemen paupaton. Nuaing tabigema surat keputusan dohot ketetapan taringot tunasida. Surat keputusan nomor
03 garing SK garing 27.3.1 garing 4 Romawi garing 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Sentosa Samarinda yang berkedudukan di Jalan Sentosa nomor 1 Samarinda. Membaca aturan dan peraturan HKBP 2022 setelah amandemen keempat, halaman 69 sampai 76 tentang Majelis Pembendaharaan Sekretaris Huria, Badan Audit Huria, halaman 77 sampai 94 tentang Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia beserta semua seksi dan kategorial di dalamnya masing-masing. Halaman 208.c nomor 3 tentang utusan Sintua mengikuti rapat resort. Membaca poin 1, perlunya pelayanan gereja untuk memenuhi aspek kebutuhan rohani anggota jemaat HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Poin 2, perlunya mengangkat dan menetapkan fungsionaris lengkap Huria dan pengurus seksi serta pengurus kategorial. Memperhatikan keputusan rapat pemilihan fungsionaris HKBP Sentosa pada tanggal di bulan Maret April 2024 tentang periodisasi fungsionaris, pengurus seksi, dan pengurus kategorial. Memutuskan dan menetapkan nama-nama yang terdaftar di dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini diangkat dan ditetapkan menjadi pengurus harian dan fungsionaris Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda sebagai Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Parartaon, Sekretaris Huria, Bendahara Huria, dan Badan Audit Huria periode 2024 sampai 2028 dan pengurus seksi-seksi dan pengurus kategorial periode 2024-2026. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat untuk dapat dilaksanakan, dan jika di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam membuat surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan di Samarinda pada tanggal 21 April 2024 atas nama Pendeta Resort HKBP Sentosa Samarinda. Hatani debatas yang sada Korin 50 alu madok. Ope hamu akadongakku nahina holongan, marsihoho jala sumumbauba mahamu, jalalam sumurung matok tong di bagasan ulaun ni Tuhani, ay diboto hamudo, dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Amin. Nunga dibege hamu surat haputusan taringut tuhamu sadarion, jala nunga diboto hamu akadia nanaing siula honom muna. Diadopan itu hatta pardenggan basai, doho diadopan ni Huria namarpungu sadarion, sukunon nami mahamu. Naudo dohamu mangulahon ulaun napi nasahat tuhamu sadarion. Atong di bagasan goar ni debata ama, anak na Yesus Kristus doho tod di parbadia, ahu padita HKBP Resort Sentosa Samarinda, hupabakit mahamu gabi fungsionaris Huria HKBP Sentosa, periode 2024 sahatu 2020 lalu, dohot pengurus seksi dohot kategorial, periode 2024 sahatu 2026, di Huriata HKBP Sentosaon. Marsangap jala marmulia ma debata marhite-hite pakko basio muna. Boleh kami maju eskaon tuhamu sesuai dohot dewan nama jala dewaniman non pasahaton tuaka seksina.
Jadi dopak ruas mahita. Hurian itu hatta, jongjong madison nuaing, aka amat tainata, do aka yanak kota, nagabi fungsionaris ni huriata, di periode 2024-2020 lalu, doho periode 2024-2026. Doho mahita sudi tu mangyakon nasida. Anggia marhite pakobason nasida di huriat tahun. Lam patar maholong ni rohani debata di hurian hakabe sento saun tu hamajuon doho tu sudi hurian natar pasu-pasu mahita saluhutna. Alani i martangiang mahita. Ali Tuhan nungaujak aka pengurus fungsionaris ni huriam di HKBP Sentosa Sadarion. Saya pasu-pasu ma akka ama inanami. Doh akka yang nami remaja na posobulung. Naung ojak Sadarion. Asa margogo nasida pinasahalaan ni Toddin Parbadia. Laho makubasi ulaun nasida ho bartuaturan. Doh peraturan huriam HKBP. Marsanga magwarmu disudiak kananang si hobasan nasida. Jala pasu-pasumu manasida mangulahon ak kaulaun nai. Jala toktong lam maherbang ma huriam HKBP Sentosaon to kaari na mangihut hinorhon niya kapakubasyon na sida. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Borat mahamu amang. Nuaing masuk mahita tu pelantikan panitia pesta pembangunan ni huriata Maride mahita 672 ayat sada. 672 ayat sada. Godang situtu ulaon muatong di pasahat Tuhan dangadong betikim marna lembatahe ngolumi bahen tiruan toto say patu pamai arani Tuhani somakirim balos na Tuhan debatado marnida nani ulami manang na adong Hurian itu hatta nuaing sahat mahita tu pelantikan panitia pesta pembangunan ni huriata. Ima laho parohon dana tu renovasi bilut parhobasan ni huria, kantor huria, inganan perguruan nya kategorial, dohot inganan hasodingan ni sopogodang ni huriata HKBP Sentosa Samaridaon. Atong tabigema jolo SK Nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 4 garing SK garing 27.3.1 garing 4 Romawi garing 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Sentosa Samarinda yang berkedudukan di Jalan Sentosa nomor 1 Samarinda. Membaca Program Kerja HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda tahun 2024 tentang pembangunan gereja HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Menimbang 1. Perlunya dana untuk melanjutkan pembangunan gereja HKBP Sentosa. 2. Perlu mengangkat dan menetapkan panitia pesta untuk mempersiapkan dan melaksanakan pesta pembangunan tersebut. Memperhatikan keputusan sermon Parhalado pada hari Kamis tanggal 18 April 2024. Memutuskan dan menetapkan 1. Nama-nama yang terdaftar di dalam lampiran surat ketetapan ini menjadi panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa
Resort Sentosa, Samarinda tahun 2024. 2. Panitia tersebut bertugas untuk menyelenggarakan pesta pembangunan pada bulan Juli 2024 untuk alokasi dana renovasi ruang konsistori, kantor gereja, ruangan pertemuan kategorial, dan toilet Sopogodang. 3. Panitia tersebut bertanggung jawab ke Pendeta Resort dan Parhalado HKBP Sentosa serta memberikan laporan pertanggungjawaban. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat untuk dapat dilaksanakan, dan jika di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam membuat surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan di Samarinda pada hari Minggu tanggal 21 April 2024. Pendeta KP Resort Sentosa ditandatangani. Jehujuhai manga menginang kaguar-guar panitia, susunan panitia pesta pembangunan HKP Sentosa, Resort Sentosa tahun 2024. Ketua Amang J. Gultom. Sekretaris Amang Situa AYL Nababan. Bendahara Inang Nyonya Situa Simbolon Boru Simanjutak. Seksi Dana Koordinator Amang Situa H. Sidabalok. Anggota Amang Situa Hamunte, Amang Situa ABR Sinaga, dungi diurupi sude Situa sektor. Seksi acara dan lomba, Koordinator Amang Destan Sianipar. Anggota Amang P. Hasibuan, Inang Nyonya Situa Sinaga Borumanik, Inang Nyonya Simamora Boru Sialagan, Inang Situa Y Boru Siregar, Naposo Nia Boru Simbolon. Seksi konsumsi, Koordinator Inang Nyonya Simbolon Boru Hutapea, anggota Inang Nyonya Simamora Boru Purba, nani urupan sude punguan Ina Kamis, punguan Ina Esther. Seksi perlengkapan, Koordinator Amang Situa H. Panggabean, anggota Amang Situa J. Aritonang, Amang Situa P. Situmorang, Amang A. Sihombing, nani urupan ni sude naposo. Seksi perencana bangunan, Koordinator Amang R. Simbolon, Amang R. Lumban Toruan, Amang Situa H. Simbolon. Humas dan Keamanan, Amang Situa RP Sianturi. Multimedia, San Noval Tambunan, dan Erwin Situmorang. Di bagasan goar ni debata ama, duhot goar ni Tuhan Yesus Kristus, duhot goar ni Tod di Parbadia. Au pardita HKBP Resort Sentosa Samarinda, mangujako kamu sude panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa Samarinda. Jala paborhatok kamu tu ulaun pesta pembangunan ni, siya na mamuka sa rodi na paujuk kosa. Sai didongani,
jala dipargugoi Tuhani mahamu mangulahon ulaun naung pinasahat Tuhamu sadarion. Amin. Depak ruas mahamu. Aka manginang sahalinai. Onma nasida nagabi panitia pesta pembangunan ni Huriata hobarto KSK nong sahatu nasida. Doho mahita sudi tumangyakon nasida anggiat majadi ulaun nasida martangyang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami Yesus Kristus Raja ni Huria. Nungaujak aka amay na nami rodya kenakon nami. Nagabi panitia pesta pembangunan ni Huriamon. Manguduti aka narikot tu pembangunan na hobartu kebutuhan ni Huriamon. Paso-paso manasida margugu, marsahala, jala di bagasan haringgason, mangula ulaun na pinasaha ni Huriam sadarion. Jala tarpaso-paso manasida di ganup ulaun na, di rumah tanggana, rodya kaparsauran na, saluhut na. Asiroham, marhiti Yesus Kristus, jalom hami martangyang Tuho. Amin. Marede mahita huhut rim mahita jongjong saluhut na. Say pataw maniriku ale Tuhan papataron hinaulimi Tuhan suruh manurinig sa Tatangyak mapiliata. Ali de bata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masia na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang silang lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaon. Say saut malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
hamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jali pasaurhon madamena tutodem.